Welcome to KBM Review. Nengkong ngaku aban ai kublai kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jin kershan ya kane ka channel ka jongi. Wah, ipai lawan. Krishan? Amel Iaishah, kita step. Ai kendau di jual, wah. Mansawan ke porwan pai dari ke porwan pai, sawan kita ang giding thang. Si, so. Kira itu mungkin saja. Mei, Papa, badeng tu pak liang ah? Haya itu tahu sana kau yang tahu badan. Nado benar pala ya, kenduk badu. Na itu lah silam, redam pak liang lah menden. Tamangan ong sukum nuk pun kapor jang piru kalak dai. Te pi berkat kum nuk pa. Ngan tip iu mangan, ya tip iu mepi kan. Yang kamu Aduh, mentakin pada orang hendak kita. Tuh kok mana? Krishan, kamu medal.
Miss go biang kelong. Baby jangan. Oi, dia belum dia. Dia belum. Tôi nhận hỏi chưa? Ba khuyên thì bảo chuyện gì đó, nó đôi được lần đó. Cả tôi nhận ra, đã làm cái gì. Có bao vi mình ta chính tả. Bang kinh khốn thì quay yên tinh tinh thế, cho bang này cái gì? Chả mấy. Nhập khát mình cũng sang cái ngành bộ stan đó. Cái biang hi, namar ba stang uli way ban le school, kalong hi, ông piru. Lele mày. Nasi tim mangan orang sedang. Yang kusan. Dah. Nasi kerana mengalah saya mesti ya pun sepan di sekolah. Krishan. Oi, Mai. Ya, chong tu. Pechani khun. Mga bahe ila ya penbej ba ngin dia lek Guesstar no ya pi la chai. Te bahe ila de penbiang lut ipi na dong sedang ikut kisla ki jinon kam jong pi barok. Te senang lek tip sngi nang lek tip briu sa minot bahai ikut kisla nang ba pin pas baham lu selem khun. Khôn, Mai. Pet kena baca.
Emang sebab penting yang aku bersih kan nak nama balik ramah kiri kelas sekolah. Leyu meh si mak dia stu aku belakang kop tembelas aja. Teman dia meh. Emang sebab pen aku pakai manis yang nak timbang. Sim kan meh tang arko temkah. Lisa pendap ka tuli. Kunuli mesaj paham ta? Kau papa. Tu kata. Lele nak ngi meh. Tu papa. Paralog ba iej lada pia internet iki program ki bang ya pen i hang ne ngakerpat jur ya phe ba pen ya ai ka jingkershan ka ba pura ka jong phe da ka ba like bat share ya kane ngin saya shem biang hakawai pat ka episode khublei shibun khublei shih jarngo